groen y fan yma yn englyn. Oce, recordio ar gyfer pawb. Ond mae'r englyn y mynegyn yn teimladau ni, dwi'n meddwl, y reit da. Fel afon ei heilioni, a'i llafur yn llifo'n llawn egni, dau annwyl, ffrindiau i ni, cwpl wnaed i'n capel ni. Ni'n gael roed hwnna i'r ddau o'n chi roed ar ryw seidfod yn y cartre newydd, ryw ddodrefnyn yn y fan honno, gyda'n dymuniadau gorau. Bryn, os yw rhywbeth hoffet ti ddeud, neu Francis? Dwi'n gwybod na ddim, Francis, yn gweld I llygyd I fanna yn gwybod na dydi ddim yn mynd I allu deud gael. Ie, mae wedi bod yn, dwi'n am di cyfri os blynyddoedd, dwi wedi bod yn aelod yma chwaith, ond mae rhaid bod o'n... Cyn hynny, mae'n dweud bosib iawn. I mi, beth bynnag. Ond da ni wedi gwerthorogi y gwmnïaeth sydd wedi bod yn y capel yma. Da ni'n dros Gareth Edwards a wan Huw a Nan. Ac bod hi'n eglwys glwyddedig yw'rach ar hyn o bryd, mae'n braf gweld bod na bethau'n digwydd a bod yr hadau wedi yn cael ei hau wan I mwyn tyfu wrach gobeithio'n gryfach nag erioed yma. Hynny'n galondid I ni wrth I ni adael. Diolch I Hywelyn am hon. Dwi'n meddwl os dio ar y sgrin. Rhyw gic bach ar y gwylod na cwpl wnaid i'n capel ni. Dwi'n teimlo Ond da ni yn gobeithio, ddwn ni'n wastad yn ystyried Bethesda yn rhan o honna ni. Ac wrach mae'r ar y sgrin y gwelwch I ni bob yna hyn gobeithio. Ac da ni wedi gwerthorogi hefyd yn y 2 flynedd dwytha yma, bod yn y seiat yn dod ar nos Iau, a wedyn gobeithio allan ni barhau efo hynny hefyd. Ond diolch yn fawr iawn, a diolch I Hywelyn am hon. Diolch yn fawr. Dymuniadau gorau oll, dwi'n ni gyfle I gofio wrth I ni weddio hefyd amdano chi. A diolch amdano chi. Nawn ni ganu I barhau yn gwasanaeth 205. Yn emyn cyfarwydd I chi, dyma gariad fel y moroedd, tosturaethau fel y llu. Tywysog bywyd, pyr yn marw I brynu'n bywyd ni. Ond yr Benny Llolan yn sôn am y balans sydd i'w gael yng Nghrist. Y cydbwyso sydd yno ar gyfiawnder a chariad. Gras a chariad megis diliwn ymdywall yma ynghyd a chyfiawnder pyr a heddwch yn cusanu euog fyd. Y cwbl yn un yn Iesu Grist. A fyddwn ni'n sôn rhywfaint ychwaneg am hynny. 205. Was
mae'r ddelwedd yna o ras a chariad, bethau mae'n dod at ei gilydd i'w gael. Dydy Gwilym Hiraethog ddim yn gwneud y ddelwedd i fyny felly, nid yn ei dychmygu hi, ond mae hi'n dod o air Duw ac o Salm 85. Ac os ydych chi'n gallu gweld y sgrin, neu Beibl ganddo chi, gallwn ni ddarllen y salm yma hefo'n gilydd, Salm 85. Salm sydd yn gofyn am adfywiad gan yr arglwydd ac am gael teimlo i gyffyrddiad ef. Y pethau mae'n dod at ei gilydd a'i cyflawniad nhw yn yr arglwydd Iesu Grist wrth gwrs, gyfiawnder, gwirionedd, cariad a heddwch a phob daioni yn hyd ynddo ef. I gennon ni yn y fan yna, darllen hefo'n gilydd felly. O arglwydd, Dios trigarog wrth dy ddir, adferais llwyddiant i Jacob. Mae ddeuais ganwedd y bobl a dileu ei holl bechod. Tynnais dy holl ddigofaint yn ôl a throi oddi wrth dy fyd mawr. Adfer ni eto o Dduw ein hallawdwriaeth. Ar ôl heibio dy ddicter teg atom, a fyddi'n digio wrthym am byth ac yn dal dig atom am genedlaethau. Ond i fyddi'n ein hadfywio eto, mwyn i'r bobl lawenhau yn nos. Dangos i ni dy ffyddlondeb o arglwydd, a'r bod y waredigaeth i ni. Bydded i ni glywed yr hyn a lefara'r arglwydd yw, oherwydd bydd yn cyhoeddi heddwch i'w bobl ac i'w ffyddloniaid, ac iddynt droi drachefn at golineb. Yn wir, y mae ei waredigaeth yn agos at yr hais yn ei ofni, yn arglos yn ein tir. Bydd cariad a gwirionedd yn cyfarfod, a chyfiawnder a heddwch yn cusanu ei gilydd. Bydd ffyddlondeb yn tarddu o'r ddaear, a chyfiawnder yn edrych i lawr o'r nefoedd. Bydd yr arglwydd yn rhoi daioni, a'n tir yn rhoi ei gnwd. Bydd cyfiawnder yn mynd o'i flaen, a heddwch yn dilyn yn ôl ei droed. Mae'n rhyw gwmpawd yn y fan yna, does, os nad ydy o'n mewn sawl cyfeiriad mewn gwirionedd, yn mynd o'n blaen o'r tu ôl i ni, uwch yn pen ni'n disgyn, yn codi o'r ddaear ac yn uno ynddo ef ei hun yn yr arglwydd Iesu Grist, yn cyfuno ac yn dal pob peth at ei gilydd. A dwi am fynd â ni am dro y bore yma at un arall o'r eglwysi yma sydd ar rownd y postman yn Asia, lle roedd yr apostol Ioan ar Ynys Patmos wedi cael gweledigaeth a Datguddiad a Neges i'w roi i'r eglwysi gwahanol yma. Eglwysi gwahanol i gyd, gwahanol i hamgylchiadau, gwahanol i pwysleisiau hefyd. Oherwydd bod nhw'n mix gwahanol o bobl mewn un lle. Does e ddim dwy eglwys yr un fath, nag oes? Does e ddim dau berson yr un fath, does e ddim dau deulu yr un fath a'i gilydd. Pob un ohonyn nhw yn unigryw ac yn cael ei gwneud i fyny gan y dylanwadau sydd arnyn nhw, a pwy ydyn nhw fel personoliaethau, a sut maen nhw'n gweld eu gwaith a'i gwasanaeth yn y byd. Felly, ni'n mynd i Pergamus, dwi'n meddwl, lle mae'n dal i fodoli. Pergamus, dwi'n meddwl, yn hwrci erbyn hyn, ac yn le braf iawn a lot fawr o hanes i'w ganlyn o. Chydig adnodau o neges sydd yma at yr eglwys yno yn Pergamus. Ac at angel yr eglwys yn Pergamus, ysgrifenna, dyma mae'r hwn sydd ar cleddyf llym 2 finiog ganddo yn ei ddweud.
Gwn ymhle'r wyt yn trigo, sef lle mae gorsedd Satan, ac eto rwyt yn glynu wrth fy enw i, ac ni wedais dy ffydd yno fi, hyd yn oed yn nyddiau fy nhys Antipas, a fy'n ffyddlon i mi, ac a laddwyd yn eich nysg chwi, lle mae Satan yn trigo. Ond, y mae gennyf ychydig bethau'n derbyn, bod gennyf trai yna sy'n glynu wrth athrawiaeth Balan, a ddysgodd i Balac osod magal, neu magl i blant Israel. A pherydd ein twyta bethau a berthwyd i lunod a ffiteinio. Yn yr un modd, y mae gen i tithau hefyd rai sy'n glynu wrth athrawiaeth y Nicolaiaid. Ydy far'r ha felly? Os na wneu, fe ddof atat yn fuan, a rhyfela yn ei herbyn hwy a chleddu fy ngenau. Sawl sydd â chlistiau ganddo gwrandawed, beth y mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwysi, neu'r sawl sy'n gorchbygu rhof gyfran o'r mana cuddiedig, a rhof hefyd garreg wen, ac yn ysgrifenedig ar y garreg enw newydd, na fydd neb yn ei wybod, ond y sawl sydd yn ei derbyn. A byddai bendith Dduw ar y darllen yna, ar gwrando o'i air, neges gymysg i Pergamus. Ffyddlon, ti wedi bod yn ffyddlon, ni wedais dy ffydd yno fi, hyd yn oed yn nyddiau fy nhys Antipas, ond, mae gennyf chydig bethau. Gall llasau fod yn well. Felly, gan feddwl am yr enw newydd yna, a'r mana cuddiedig, a'r ffaith y byddwn ni'n cael cydgymuno hefo'n gilydd yn y man, dowch chi ni gannu'n hael emyn, 724. A meddwl am y ffordd yna mae Ann Griffiths yn sôn amdani hi. Mae cwbl groes i natur yw fy llwybr yn y byd, deithio wnaf a hynny'n dawel, yng Ngwerthfawr Wedd dy Wyneb Pryd. Ffordd ydy hi, a'i henw yn rhyfeddol, hen a heb heneiddio yw ffordd heb ddechrau, eto newydd, ffordd yn gwneud y meirwn fyw. Ac mae'n ffordd hefyd na chenfydd llygad barcud ei bod fel hanner dydd. Ffordd sydd ddim yn amlwg, ond i bai i bod ti'n cael ei datguddio i. Ffordd ffydd ydy hon. Dyw ei hun yn yr Arglwydd Iesu Grist sy'n datguddio y ffordd yma. Sy'n datguddio Iesu Grist yn dangos i ni pwy ydy o, ac sut y mae pob peth yn cael ei gynnal yn ei hyd yn ddoedd. 724. Thank you.
chi'n llenwi mewn ar y geiriau coll yn y fan yna. Yn yr wrth llys fan nhw dwch, ffordd i godi'r neirwn byw. Felly, bwysig ydy y geiriau i gyd. Ond te gawn ni air bach o weddi. Gofio, amgylchiadau'r eglwys ni'n yma. Ac yn y byd, fel y gymagu, mae'n ni gloi gyda gweddi'r Arglwydd. Dwi'n tad, da ni'n diolch i ti. Eto'r bore yma, fedri cyfarfod fel hyn yn denw. Diolch i ti bod ti'n nabod yn hamgylchiadau ni. Yn gwybod lle rydyn ni, be di hanes yn capel ni yn y fan yma. Ydyn ni'n diolch i ti Arglwydd dy fod ti'n dewis sefyll yn ymplith ninnau yma. Bod genna ti waith ar yn cyfer ninnau yma. Bod ti wedi rhoi dylanwadau, wedi'n gosod ni ynghyd, wedi'n trwsio ni ynghyd yn dy gorff di dy hun. Ac wedi'n rhoi dy naill i'r llall. A dyn ni'n diolch i ti Arglwydd am hynny o beth. Yn diolch i ti, fel dyn ni wedi cael diolch, yn diolch i Dduw, am Harry Bryn a Francis sydd wedi bod yn ymplith ni am flynyddoedd ac wedi rhoi o'i gwasanaeth. A dyn ni'n gofyn i ti Arglwydd eto i fynd o'i blaenau nhw ac i ti fod yn ei gosod nhw mewn lle bydd yn anogaeth iddyn nhw yn ei ffydd ac y canwsel barhau i gwasanaethu di Arglwydd. Bydd i'n bendithio nhw yn helaeth a'i teulu nhw yn gyfan Arglwydd yn yr ardal maen nhw'n mynd iddi. Ac y byddi di yn ymweld â nhw, y byddi di yn gwneud dy hun yn amlwg iddyn nhw Arglwydd. O dad, da ni'n diolch i ti am y naill a'r llall a phob un sydd yma ar y sgrin, adre, methu ymuno, sydd heb fod yn dda ar hyn o bryd, wedi'w bwrw i lawr mewn rhyw ffordd yn ogystal. Arglwydd, wedi ti ar yr awr yma, yr awr gysegredig yma, lle dyn ni yn cael ymuno ynghyd. Bod yn peri bod yna gofio am y gymdeithas yma, bod ni'n cofio am y naill a'r llall Arglwydd, bod ni yn gweddio am y rhai sydd mewn angen, eto mewn ysbytai, eto wedi derbyn triniaethau, eto'n aros i dderbyn triniaethau, eto'n cryfhau Arglwydd, eto mewn unigrwydd neu unrhyw bryder neu ofn. Byddai di chdi fod yn agos iawn atyn nhw o ddiwein tad. Ac eto i fynd o'i blaenau, ac eto i adeiladu o'n blaenau ninnau fel dy bobl di yn y lle hwn. Parhau'n harwain ni Arglwydd. Trwy dysbryd lan. Byddai di chdi'n cynorthwyo ninnau hefyd. Cadw'r balans yna sydd i'w gael yno ti dy hun Arglwydd Iesu. Ac sydd yn golygu yn bod ni'n gallu dy wasanaethu di ar yn gorau. Rwy'n tad cyflwyno ni chdi yn eglwys yng Nghymru ac yn byd eang. Yn ofyn i chdi drigarhau wrth y bobl lle bynnag yma nhw. Lle bynnag fo'i hangen nhw Arglwydd. Wyt ti'n ymwybodol o'i hamgylchiadau nhw a'i anghenion nhw yn y man ag yma nhw. Mae yn mar heddiw Arglwydd angen dy heddwch di dy hun. Madagascar Arglwydd angen cynhaliaeth, angen dal corff ag enaid at ei gilydd. Mewn llawer o lefydd eraill Arglwydd, angen diogelwch, angen sicrwydd, angen heidiau bywyd. Ddiwein tad, dro di yn ôl yr angen yna, i dy bobl lle bynnag yma nhw heddiw. Diolch i ti am bob cyhoeddi sydd ar denw gogoneddus ti dy hun. Wedi chdi gael dy ogoneddu yma a dorseddu yma Arglwydd. Yn ymplith ninnau fel dy bobl. Oedd dy orsedd di yn ymplith ni. Gorsedd neb arall Arglwydd, ond dorsedd di. Ti'n unig, bydd o'n ddyrchafedig yma ac ym mhob man lle mae dy enw yn cael ei gyhoeddi heddiw. Ond hyn yn denw di dy hun. Ti'n cynorthwyo ni i fod yn cydweddio wedi'r Arglwydd. Ein taff. Hwnnwyd sy'n yn efo. Sancteiriad enw. Deled y deyrnas. Deled y wyllus. Neges yn neb, felly ar y ddear hefyd.
Dwroi ni heddiw o'i bara yn y bion, a maddau ni'n gletio. Fel yma hwyl ni'n ei gletwyr, ac arwain ni brofedigaeth, sef gwared ni'n Arglwydd, am ei seiddo tîm Pergamus, a'r nerth a ffoniant, yn oes oesoedd. Amen. Wan te, yna ychydig o lyniau yn y fan yna i ni feddwl am yr hyn sydd yn y fantol yn be di enw'r lle dwch? Pergamus ydy o'n y Gymraeg gennym ni. Pergamum, Pergamum, erbyn heddiw. Lle braf, ond lle dyn ni meddwl am yr cydbwyso yma. Meddwl am y balans yma sydd wedi ei golli yno. Mae'n gamol arnyn nhw, ond eto mae'n annog arnyn nhw i fod yn cadw'r balans rhwng cariad a gwirionedd ar y llaw arall. Rwy'ch chi weld arglwyddes cyfiawnder yn y fan yna? Y ddynes yna sydd yn dal y glorian i fyny ac sydd â chleddyf ganddi yn ei llaw dde hefyd. Fel arfer mae'n cael ei mygydu yr arglwyddes yma. Ond mae hon, yr ddelwedd yma ar ben yr llysoedd barn ag ati yn cael ei gosod. Mae'n forwyn landeg, mae hi fod yn ddi-duedd felly. Ac hi sydd yn mesur yn y fantol yna, yn mesur euogrwydd, yn mesur gwirionedd a barn hefyd, ac yn pwyso a mesur beth sydd yn gywir ac yn gyfiawn. Glorian cyfiawnder ganddi hi, cleddyf barn dwi'n meddwl, sydd ganddi hi yn y llaw dde. I fod yn gweinyddu y cyfiawnder yna wedyn. Nawn ni sôn rhagor llawer am hynny, ond meddwl am yr ddau air, y ddau air yn Saesneg am yr un peth gennym ni yn Gymraeg yn does. Justice a righteousness, felly. Scales of justice, the sword of righteousness. Barn ydy'r righteousness yna yn y Gymraeg. Cyfiawnder sydd i'w fesur yn y glorian. Yn cadw'r balans yna rhwng beth sy'n bwysig. Fel ydyn ni'n ei fod i gadw balans yn y bywydau'n hunain hefyd. Welwch chi bobl yn trio cadw rhyw balans yn y fan yna. Wedyn y llun nesaf, Gwenydd. Rhwng gwaith a gorffwys neu gwaith am bywyd bob dydd, work-life balance. Cadw'r balans yna mewn bywyd, a mae'r dyn yna, a'r wraig yn edrych ymlaen edrych arno fo yn dweud, wel, yn ormod yn cael ei roi ar yr ochr arall yn y fan yna. Does na ddim balans yn mynd i fod wedyn. Sut mae'r dywediad yn mynd o'ch all work and no play makes Jack a dull boy, felly. No play and no work, dwi'n siŵr iawn be mae hwnny'n neud i Jack chwaith. Ddim yn neud llawer o gyfiawnder efo fo. Bod angen balans yn y bywydau'n hunain yn does. Rhwng cymaint o bethau. Ac mae rhyw daith ydy hi drwy fywyd i fod yn cadw'r balans yma. Cadw pethau, dal pethau at ei gilydd. Weithiau dyn ni'n ei gollio. Golli balans, dyn ni'n mynd a roed yn pwyslais ac mae'n golli ar bethau eraill. Ond dal pob peth ynghyd ydy'r nod rwsyd. A dyna fydden nhw wedi golli, bentrwn i ddeud, yn Pergamus, y lle tlws hardd yma, mae'n y lun ar draws y sgrin falle, o'r lle hardd yma yn nghanol mynyddoedd. Amphitheatr Rufeinig yno, yn dal 10,000 o bobl. Dyna chi. Bethau crand oedd gennyn nhw
yn y fan honno. Rhyw le, Rydw ddim yn gallu cystadlu hefo Smyrna ac Ephesus lawr y ffordd, o ran I masnach, o ran falle'r cyfoeth oedd yn dod I mewn yn sgil hynny, ond oedd yna hen bres yn y fan yma. Yr oedd y lle yn orsedd yr llywodraethwr dalaeth, ac yn orsedd disg felly. Allwch chi feddwl, os a Llundain oedd Ephesus neu Smyrna, yna Cambridge ac Oxford oedd y fan yma, neu Aberystwyth, Bangor, Llambed, felly hen lefydd, hen adeiladau ynddyn nhw. Lot fawr o demlen ogystal. Ac mi roedd yna orsedd arbennig ymhell uwchben y ddinas. Allor Isews. Felly yna lot fawr o'r seddau yn Pergamus yma. Gorsedd yr allor diwiau, roedd yna deml I ryw ddiw arall oedd yn iachawdwr hefyd, ac oedd pobl yn mynd i'r deml honno, ac yn aros nhw dros nos, mwyn cael eu cyffwrdd gan y nadroedd oedd ddim yn nhw'n wynig, ond os oedd y neidr yn eu cyffwrdd nhw, roedden nhw'n credu bod nhw'n cael eu iachau. Rhyw le ryfedd a coelion rhyfedd felly oedd yno. Roedd yna orsedd y llywodraeth hefyd ac oedd hi'n orsedd disg yn ogystal. Ond y dyfarniad damniol yn erbyn y lle gan Iesu Grist ei hun ydy bod hi'n orsedd Satan. Mae hynny'n ddeud gwarw, yn ddeud deifriol felly. Eto, mi allwn ni chadael C.S. Lewis, 2 ddrwg sydd gyda'r diafol. Rwy gormod o sylw iddo fo, ydy un drwg. Anwybyddu fo'n llwyr a roed dim coel na dim byd arno fo. Ydy'r drwg arall. Eisiau ni fod yn ymwybodol lle dyn ni'n byw. Fel yr oedd yr arglwydd Iesu yn gwybod lle roedd yr eglwysi mae gyd. Gwybod lle maen nhw. Gwybod bod yna orsedd drygionus, bod yna bwerau ar waith yn y fan yma, sydd ddim daioni, ond drygioni. Bod tywysog y byd hwn ar waith yn y fan yma. Mae Iesu'n dod ar ei draws ond ydy, yn yr anialwch, yn dod ac yn temptio Iesu. Pan mae o'n treulio'r cyfnod na'r ddechrau weinidogaeth yn yr anialwch. Cynnig bob peth iddo fo. Cynnig teyrnasoedd y ddeiar. Oherwydd yn ei afel o maen nhw. Bod ganddo fo rheini i'w gynnig iddyn nhw. I Iesu. Mae'n cynnig bri a llwyddiant iddo fo. Mae'n cynnig bob peth iddo fo os wneith o blygu lawr o'i flaen o. Mae Iesu'n gwrthsefyll. Mae'n rhoi hefyd yn nerth I ninnau wrth sefyll. Mae'n gamol ar yr rhain am ei bod nhw wedi gwrthsefyll o'r blaen. Mae'n gamol am ei safiad yn y gorffennol. Mae'n, dwi wedi droi y sgrin I ffwrdd, Gwenydd. Mae'n ferthyru wedi bod yma. Mae Antipas, dwi'n gwybod llawer amdano fo, wedi'w ferthyru yma. Mae'r berledigaeth yna oedd sôn amdani ar ddod I Smyrna ac oedd yn aros ar ei cyfer nhw, roedden nhw yn ei chanol hi, wedi bod yn y fan yma, wedi pasio heibio I raddau, I ryw raddau felly. Ac mae'n gamol bod nhw wedi sefyll o blaid y gwirionedd, bod nhw ddim wedi gwadu enw Iesu Grist hyd yma. Ond rwan, maen nhw'n wynebu i'w heriau mwy llechwraidd wrsyt. Mae'r diafol ar waith yn ei plis nhw. Ac mae o'n taflud nhw o ddiar I hechel. Oherwydd, os oedd eglwys Ephesus wedi cael ei thaflu o ddar I Balans hefyd, wedi colli y cariad yna oedd ganddi ar y cochwyn, ac wedi canolbwyntio ormod ar wirionedd ac athrawniaeth, felly, ac wedi mynd yn galed yn ei hagwedd at bobl. Yna roedd yr eglwys yn
Pergamus yma wedi yn ei chariad at bawb, wedi anghofio am y gwirionedd, wedi mynd i gredu'r rhai oedd yn dweud anwiredd wrthyn nhw. Yn y ddyfyniad, Stanley John sy'n dweud, dylid dod at y gwirionedd mewn ysbryd o gariad, ond ni ddylid aberthu'r gwirionedd mwyn cariad. Bydden nhw wedi colli'r balans yna rwsyd. Bydden nhw wedi mynd i dderbyn bob dim, neu beidio gwrthsefyll yr rhai oedd yn dweud celwydd wrthyn nhw am y ffordd y dylid byw y ffydd Gristnogol, am yr hyn y dylid i gredu. Roedd yna anwiredd yn cael ei ledaenu yn Pergamus, yn le tywyll yn ôl John Stott. Oleinir gwirionedd yn wan iawn wrth eu cyrraedd nhw. The light of truth filtered only weakly into it. It was steeped in dense fog, the dense fog of error. Dywyll yn gallu bod arnyn nhw oherwydd yr anwiredd yma yn cael ei ledaenu am eu ffydd nhw. Yr athrawiaeth gau yma, ar hyn oedden nhw'n wedi mynd i'w gredu am y ffydd Gristnogol. Anything goes oedd hi. A glywsoch chi'r gair syncretistiaeth, lle mae llawer iawn o gredoau yn cael ei dwyn i gyd at ei gilydd. Mae rhyw fath o sosgon fawr a'i cymysgu i gyd at ei gilydd yn un. Ac yn cael ei gyflwyno fel ymborth i'r crediniwr. Mae hynny wedi digwydd mewn rhai gwledydd yn Ne America, lle oedd yna gymysgu Catholiciaeth a ffydd animistaidd yr caethweision oedd yno, a dod i fyny hefo rhyw gymysgedd syncretistaidd o gredoau. Credu pob peth, a dal y cwbl at ei gilydd. Yn y sôn am allwn i'ch cadw chi yma, ac mae'n destun seiat be oedden nhw'n yn ei gredu mewn gwirionedd, a mae'n sôn am Balan yn ôl yn yr Hen Testament. Mae'r hwn oedd wedi gwneud i Israel bechu ac wedi temptio y bobl i adael yr Arglwydd trwy gynnig merched Moab i ddynion Israel. Trwy ddeud wrth y brenin, felly pasio drwy wlad o Balak, dwi'n credu, eisiau ti gynnig merched Moab iddyn nhw. Felly na nhw ymadel a'i Duw. Oedd rhywun ar waith yn y fan yma yn yr eglwys yn dweud, diom ots beth ydych chi'n neud. Diom ots ffordd ydych chi'n byw. Diom ots am eich pechodau chi. Oherwydd mae Duw yn maddau. Diom ots beth ydych chi'n neud efo'ch cyrff. Mae Duw yn maddau i chi, felly oedd athrawiaeth y Nicolaiaid. A diom ots beth ydych chi'n ei wneud nac yn ei gredu, gymelled bod Iesu Grist yr rhan o'r mix yr oed. Ond oedd hynny yn anwiredd oedd wedi treulio i mewn i'w plith nhw. Ac oedd o ddim yn plesio yr Arglwydd. Ac mae o'n dweud y daw o. Dyma di'r neges ganddo fo i ymladd yn erbyn yr anwiredd yna, gyda chleddyf y gwirionedd. Nid gen o ni mae cleddyf y gwirionedd yna. Nid yn cleddyf ni ydy. Nid yn ni sydd yn ymladd yn erbyn anwiredd, ond yr Arglwydd ei hun. Mi fydd o yn gorchfygu pob anwiredd, rhyw ddydd yn delio hefo fo, yn ei farnu fo, fel yr Lady Justice yna. Ond yn dawel, yn gariadus, yn gadarn, yr ydyn ni'n ei osod yn wynebau yn ei erbyn o hefyd. Gadael i Grist, ymladd yn erbyn pob anwiredd, bydd yn cael ei ddatguddio rhyw ddydd. Anwiredd pawb ger i bron
yn cael ei ddatgelu rhyw ddydd felly. Felly glynu wrth y gwirionedd, oherwydd Iesu ydy'r ffordd yma, y ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. O ydy'r balans yma, yr un sy'n dal gwirionedd a chariad at ei gilydd, yr un sydd yn dal cyfiawnder a heddwch ynghyd yno ef ei hun. Yr un sy'n addas ym mhob ffordd, yn fyw i gario'r orsedd a'r ddiafol cnawd a byd, ac yn byd i gyd yn deimlo hefo ni. Dal y pethau yma ynghyd ydy'n gwaith ni. Balans yn yr eglwys. Balans o ran yn cred, beidio beth am mynd yn galed yn y gred yna. O ran yn cariad, i beidio beth ganiatáu unrhyw beth a phopeth yn ddidramgwydd felly. I fod yn glynu wrth yr arglwydd Iesu Grist, i fod yn cerdded y llwybr yna. Mae o yn ei cherdded o'n blaen ni a fo'i hun ydy'r ffordd a'r llwybr honno. Mae yna wobr fel sydd, mae yna wobr yn involved yn y fan yma hefyd iddyn nhw gwobr rhagwyddol. Y mana cuddiedig a'r enw newydd hefyd. Y mana oedd yn yr anialwch, mi gofiwch chi, ac ar hwnnw roedd cenedl Israel gribwydo. Ond wrth iddo fo'n dangos y diwrnod cyntaf, roedd nhw i angen o, er mwyn i cynnal nhw. Maen nhw'n mynd allan ac yn edrych arno fo ac yn ei godio ac yn meddwl, yn dweud, be di hwn? Be mae hwn yn dda? Be da ni fod i wneud efo hwn? Ac yn yr ystyr yna, doedden nhw ddim yn gwybod be oedd o. Nes iddo fo gael ei ddatguddio iddyn nhw, hwn ydy be mae Duw wedi anfon i'ch cynnal chi. Ac maen nhw'n ei fita fo am 20 mlynedd wedyn. Bob bore mae o'n cael ei anfon o'r newydd atyn nhw. Ond, os nhw wedi llwgu o'n ei bai bod yr arglwydd rwsyd wedi dweud wrthyn nhw, ydych chi fod i fita fo. Ydych chi fod i gwcio fo, ydych chi fod i wneud pethau hefo fo ac i'w gasglu fo bob dydd. Ysdi fod o'n dweud wrthyn nhw beth nhw fod i wneud hefo fo. Ac yn yr ystyr yna, y mae y mana nefol hefyd. Y mana ni, y gwir fara o'r nef, ydy'r arglwydd Iesu Grist. Ond, ni chenfydd llygad barcud ei fod fel hanner dydd. Dio ddim i weld, dio ddim yn amlwg, ond bod yr arglwydd yn ddatguddio hynny, bod o yn fwyd i ni, yn gynhaliaeth ysbrydol i ni. A dyna sy'n cael ei addo iddyn nhw yn y fan yma. Mi gewch chi'r mana cuddiedig. Mae'r cynhaliaeth ydych chi angen yn yr arglwydd Iesu Grist yn unig. Bobl eraill ddim yn ei weld o. Bobl yn y ddinas, yma o'ch cwmpas chi lle mae yna niw anwybodaeth ac anwiredd ddim yn ei weld o. Mi gewch chi o. A'ch llygyd chi yn cael ei agor i weld bod hwn yn addas ar ein cyfer ni, bod hwn yn ymborth ysbrydol i ni. Felly mae Ann Griffiths yn sôn amdano fo, ac yn diolch bod hi wedi cael i weld o, a wedi cael i dderbyn o. Ac mae yna addewid hefyd o enw newydd, does? Enw na fydd neb arall yn gwybod dim byd amdano fo. Eseia yn sôn am yr enw hwnnw. Ym Mhennod 62 bydd y cenhedloedd yn gweld y gyfiawnder a'r holl frenhinoedd o ogoniant, gelwir arnat enw newydd, roddir arnat o enau'r arglwydd. Rhyw ddydd, mi fydd pawb yn gweld pwy ydy Iesu Grist. A dyna pryd y byddwn ni'n yn cael bod yn ei gwmni ef, gydag enw newydd ganddo ef. Enw sydd yn mynd i fod yn matcho'n personoliaeth ni. Enw sydd yn mynd i fod yn grynhoad o pwy ydyn ni.
fel unigolion. Herwydd fel unigolion y mae'r arglwydd yn gweld ninnau hefyd. Delio hefo ni, ond yn gosod ni at ein gilydd mewn eglwysi. Ryw diwrnod mi fydd o'n gwneud pob peth yn newydd. Nefoedd newydd, Daear newydd, Jerusalem newydd. Gawn ni'n enw newydd. Mae'r addewid yna wedi'w roi i ni yn barod felly. Bywyd newydd yna wedi'w roi i ni yn barod yn ogystal. Oherwydd bod yn henwe ni fel y gymanw wedi'w hysgrifennu ar ddwylo'r arglwydd Iesu Grist. Enw Huw, enw Jill, enw Gwenith, enw Enid, Robin, Trevor, Harry, Bryn a Francis. Wedi'w ysgrifennu ar I law. Ac mae wedi rhoi y dwylo pur yna ar led mwyn ninnau. Mwyn I ninnau gael bywyd newydd. Gweld y manna cuddiedig trwy groes Iesu Grist. Gweld pob peth yn cael ei ddal mewn balans ganddo ef. Groes a catgyfodiad yn cael ei gynnig I ni, yn ddioddef a buddigoliaeth ynghyd. Yn ras a gwirionedd, yn gyfiawnder ac yn heddwch I ni, yn cael ei gynnig yn y balans perffaith yma sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Dwch I ni ddal y pethau yma. Ddal y pethau yma ynghyd. Wrth I ni ddod yn y man at ffwrdd y cymyn. Diolch bod y manna cuddiedig yma wedi'w ddatguddio I ninnau yn Iesu Grist. Bod iddo fod yn gwbl amlwg yn plith ni. Felly newn ni ganu, dwi'n meddwl, 2 bennill o'r emyn 504. Yna mi newn ni arwain at ffwrdd y cymyn. A chymuno efo'n gilydd. 504, gwel ar y croesbren acw. Gyfiawnder mawr yn Wethineb a thrigaredd. Gorwedd mewn un lle. Y cariad anfesurol yn awr I gyd yn un. Yn afon fawr ddifeiriol yn y rhedeg at y dyn. 2 bennill cyntaf, 554. A'r bara a'r gwin wedi'w rannu eisoes yn plith ni. I chitha, os da chi'n dymuno adre fod yn estyn pethau pwrpasol ac at iws ar eich cyfer hefyd I gallu hyd gymuno hefo ni. Mi rown ni ddiolch yn y bara yma a'r gwin yn arwyddion o wirionedd tragwyddol. Cyn braf
yn gallu gwneud ymuno i gymuno efo'n gilydd fel hyn. Bwch chi'n ei weddio. Ryw ein tad. Dyn ni'n rhoi diolch i ti rwan am gael dod i'r fan yma. Gael clywed air, am gael canu mawl i chdi, am gael bod yn agos ata ti mewn gweri, am gael dod a'n eisyddiadau ata ti, am gael cyflwyno'n beichiau i chdi Arglwydd. Bydded i ni gael canfod yn heddwch yno ti. Canfod yr cydbwysedd yna sydd ei angen ar bob un ohono ni, yno ti dy hun Arglwydd Iesu Grist, sydd wedi rhoi dy hun trosom ni, mwyn i ni gael bywyd newydd, enw newydd, cymborthu byth ar y manna yna sydd yn gynhaliaeth addas sydd yn cynnwys pob un dim sydd ei angen arno ni fyw. Fyw yn bywydau ysbrydol. Ddim angen dim byd mwy. Ddim angen dim byd llai. Ddim angen dim yn ychwanegol. Dim yn ormod yn y fan yma. Ond yr Arglwydd Iesu ei hun. Iesu ei hunan yw fy mywyd. Sy'n marw ar y groes. Yn marw, yn dod yn ôl yn fyw yn fuddugoliaethus ac yn rhannu ei fuddugoliaeth gyda ni. Arglwydd Iesu Grist, gad i ni ryfeddu. Gad i ni deimlo'r heddwch yna. Gad i ni wybod Arglwydd yn yn meddwl ac yn yn synwyr fod ti yn gwbl addas ar yn cyfer. Fod ti yn gyfiawnder ac yn heddwch, yn wirionedd ac yn gariad i gyd. Cyfan yn anfesurol yno ti dy hun. Wrth i ni fod yn gymryd o'r bara a'r gwyn. Roedd y fendith i ni, ni'n fod yn fendith i eraill Arglwydd ac yn cerdded y ffordd yna. Yr ydyn rwy ti am i'r byd i chanfod, ond rwy ti'n ei datguddio i ni yno ti dy hun. Ffordd ffydd, ac yn arwain ata ti yn cael ei ffalmantu geni ti ac yn codi fyny i'n cyfarfod ni yno ti dy hun bob amser. Mwyn enw. Amen. Felly, wrth i mi ddarllen fel yn y fan yma o lythyr Paul at y Corinthiaid, ynglyn â sefydlu'r swper yma. Mi wnawn ni gymryd o'r bara a'r gwyn wedyn hefyd. Oherwydd, bydd erbyniais i oddi wrth yr Arglwydd. Yr hyn hefyd a draddodais i chwi, i'r Arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd ef gymryd bara. Ac wedi iddo ddiolch, ei torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi, wnewch hyn cof amdanaf. Bwytewch bawb o'r bara. Yn yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud, cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn yng ngwaed i. Wnewch hyn bob tro ryddwch ef cof amdanaf, oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed o'r cwpan hwn, rydych yn cyhoeddi marwolaeth yr Arglwydd hyd nes y daw. Rhwng bawb mewn ffydd. Felly Arglwydd, gan ni'n deilwng yn wir ohonot, gan ni'n ddiolchgar bob amser amdanat, a gad eith ysbryd i dy hun
fynd o'n blaenau, dangos i ni, yn wastad dy wyneb di dy hun, ym mhob amgylchiad, yn sefyll o'n plaid, ac yn codi ni neu fyny, yn grymuso ni yn nerthu ni, i fyw yn y byd yma, rydyn ni'n byw ynddo fo hefyd, ac i fod yn bobl i chdi, mwyn Iesu Grist. Amen. O'n i gannu'r ddwy bennill llolan o'r emyn Williams Pantycelyn, 504, a datgan ac yna atgyfododd ogoneddus iawn. Aeth bore teg a hyfryd nôl stormus ddi brynhawn, fe dorodd rym yr angau a gorodd drysau'r beth, a mantodd ffordd o'r ddeiar yn nawr i ganol hedd, y ddwy bennill llolan. 504. Rannwn ni y fendith efo'n gilydd i gloi. Ras ein Arglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, na fyddo gyda ni o. Awr hon, hyd byth.